Hi there and welcome back to my YouTube channel. I'm Ira and in today's lesson we are going to talk about genders of nouns in the Ukrainian language. This topic is very important for Ukrainian and today we are going to not only to talk about the genders of nouns, but actually today we are going to have quite a practical lesson and our task will be to look at 100 Ukrainian nouns. And our task, first of all, will be to test your vocabulary, so whether you know these words or not. If not, you have to learn them. And also, our task will be to determine the gender of each of them. So today we are going to have a lot of work. Багато роботи. Before we get started with today's lesson, I want to remind to you that there are 3 genders of nouns in the Ukrainian language. Чоловічий рід – masculine gender, жіночий рід – feminine gender, середній рід – neuter gender. An ending of a noun usually, not always, helps us to determine to what gender a noun belongs to. Every Ukrainian word, every Ukrainian noun, not a word but a noun, has a gender. And here we are talking not only about people, but also about things. Okay, чоловічий рід, masculine gender. Usually a noun in masculine gender ends in a consonant. Закінчується на приголосну букву. We call in Ukraine that the noun has 0 ending. Так, when a noun ends in a consonant. For example, стіл, будинок, телефон. There are some names, they end in a, but they are male names. But they end in a, they look like feminine gender, but we still determine them as masculine gender. Микола, Микита. Also, there are words ending in o, but they are still masculine gender. For example, тато, батько, дядько. Feminine gender. Feminine gender noun usually ends in a or я. А – машина, робота, сестра. Я – кухня, пісня. There are some nouns that end in ія, and they also are feminine. For example, історія, Софія, Соломія. Some nouns, feminine gender nouns, they end in a consonant. They look like they are masculine, but they are feminine. They are exceptions, and you have to learn them. For example, кров, любов, річ. Many of the feminine gender nouns end in ist. Also, you have to remember that such nouns belong to feminine gender. Радість, можливість. Okay, and neuter gender, середній рід. Usually, a noun in the neuter gender ends in o, like вікно, село, місто, слово, or in море, поле. There are a lot of nouns that end in ya, but before them we have a double consonant, so we have double consonant plus ya. Usually, such a noun belongs to the neuter gender. Знання, double n plus ya. Життя, double t plus ya. Also, little animals usually belong, the nouns determining little animals belong to the neuter gender. Теля, кошеня, цуценя. So now you know the common rules of genders of nouns in the Ukrainian language, and we can get started with the list of 100 words. Світ
світ. A world, світ, ends in a consonant, so чоловічий рід, masculine gender. Країна. Країна. A country, країна, ends in A, so feminine gender, жіночий рід. День. День. A day, ends in the soft sign, belongs to the masculine gender, чоловічий рід. День. Людство. Людство. Humanity, mankind, людство, ends in O, neuter gender, середній рід. Дух. Дух. Spirit, дух, ends in a consonant, чоловічий рід, masculine gender. Помста. Помста. Revenge, помста, ends in A, жіночий рід, feminine gender. Місто. Місто. A city, a town, місто, ends in O, neuter gender, середній рід. Чарівник. Чарівник. A magician, чарівник, ends in a consonant, чоловічий рід, masculine gender. Лихо. Лихо. Evil, disaster, calamity. Лихо, ends in O, neuter gender, середній рід. Тато. Тато. A фази, ends in O, but belongs to the masculine gender. It's an exception and you have to remember. Тато. Вода. Вода. Water. Вода. Ends in A. Жіночий рід. Feminine gender. Кущ. Кущ. A bush. Кущ. Ends in a consonant. Чоловічий рід. Masculine gender. Враження. Враження. An impression. Враження. Ends in double N plus я. Neuter gender. Середній рід. Шкіра. Шкіра. Skin. Шкіра. Ends in A. Feminine gender. Корова. Корова. A cow. Корова. Ends in A. Feminine gender. Вогонь. Вогонь. Fire. Вогонь. Ends in a consonant plus soft sign. Чоловічий рід. Коліно. Коліно. A knee. Коліно. Ends in O. Neuter gender. Герой. Герой. A hero. Ends in Y. Such a noun belongs to the masculine gender. And I forgot to mention, if a noun ends in Y, usually it belongs to the masculine gender, like герой, музей. Сила. Сила. Strength. Сила. Power. Ends in A. Feminine gender. Закляття. Закляття. A spell. Закляття. Double T plus я. Neuter gender. Середній рід. Закляття. Досвід. Досвід. Experience. Досвід. Ends in a consonant. Чоловічий рід. Знання. Знання. Knowledge. Знання. Double N plus я. Середній рід. Neuter gender. Повітря. Повітря. Air. Повітря. Ends in я. But here very important. Pay attention that it does not belong to the feminine gender.
It belongs to the neuter gender. Повітря. Крило. Крило. A wing. Крило ends in O, so neuter gender. Крило. Зло. Зло. Evil. Зло. It's a noun. Ends in O, belongs to the neuter gender. Зло. Капелюх. Капелюх. A hat. Капелюх. Ends in a consonant, belongs to the masculine gender. Капелюх. Пляж. Пляж. A beach. Пляж. Ends in a consonant, belongs to the masculine gender. Пляж. Воїн. Воїн. A soldier. Воїн. Ends in a consonant, чоловічий рід. Masculine gender. Голка. Голка. A needle. Голка. Ends in A, feminine gender. Голка. Жаба. Жаба. A frog. Ends in A, feminine gender. Жаба. Небезпека. Небезпека. Danger. Небезпека. Ends in A, feminine gender. Небезпека. Небо. Небо. The sky. Ends in O, neuter gender. Середній рід. Небо. Комета. Комета. A comet. Комета. Ends in A, feminine gender. Жіночий рід. Будинок. Будинок. A house, a building, будинок. Ends in a consonant, чоловічий рід. Озеро. Озеро. A lake. Озеро. Ends in O, neuter gender, середній рід. Магія. Магія. Magic. Ends in ія, жіночий рід. Feminine gender. Язик. Язик. A tongue. Язик. Ends in a consonant, чоловічий рід. Таємниця. Таємниця. A secret, a mystery. Ends in я, жіночий рід. Feminine gender. Чарівниця. A witch. Чарівниця. Ends in я, feminine gender. Свобода. Свобода. Freedom. Свобода. Ends in A, feminine gender. Бажання. Desire. Бажання. Double N plus я, neuter gender, середній рід. Фея. A fairy. Фея. Ends in я, жіночий рід. Хвіст. Хвіст. A tail. Хвіст. Ends in a consonant, чоловічий рід. Пісня. Пісня. A song. Пісня. Ends in я, жіночий рід. Їжа. Їжа. Food. Ends in A, жіночий рід. Feminine gender. Можливість. Можливість. A possibility, an opportunity. Можливість. Ends in East, жіночий рід. Feminine gender. Кажан. Кажан. A bat. Кажан. Ends in a consonant, чоловічий рід. Кажан. Ворота. Ворота. A gate. But in Ukrainian we always use this noun in the plural form, so it has no gender.
Such a noun that is used only in plural, cannot be used in singular, does not have a gender. Ворота, gate. Ліжко. Ліжко, a bed. Ліжко, ends in o, neuter gender, середній рід. Полуниця. Полуниця. Strawberry, полуниця, ends in я, жіночий рід. Полуниця. Залізо, залізо. Iron, залізо, ends in о, середній рід. Залізо. Дерево, дерево, a tree, дерево, ends in о, середній рід, neuter gender. Мрія. Мрія. A dream. Мрія. Ends in ія, жіночий рід. Feminine gender. Поле. Поле. A field. Поле. Ends in середній рід. Висота. Висота. Height, висота, ends in a, жіночий рід, feminine gender. Теля, теля, a calf, a little baby cow, a calf, теля. A little animal usually belongs to neuter gender, середній рід, теля. Скеля. Скеля. A cliff, a rock, скеля. Ends in я, жіночий рід. Feminine gender. Стежка. Стежка, a path, стежка. Ends in а, жіночий рід. Feminine gender. Стежка. Ніч. Ніч. A night. Ніч. Ends in a consonant, but not masculine gender. This is an exception. A night belongs to feminine gender. Ніч. Легенда. Легенда. A legend. Ends in a, жіночий рід, feminine gender. Серце. Серце. A heart. Серце. Ends in a, neuter gender, середній рід. Правда. Правда. The truth. Ends in a, feminine gender. Правда. Команда. Команда. A team. Ends in a, feminine gender. Сніданок. Сніданок. Breakfast. Сніданок. Ends in a consonant. Сніданок, masculine gender. Полум'я. Полум'я. Flame. Ends in я, but does not belong to feminine gender. This word belongs to neuter gender. You have to remember this. Полум'я. Кровопролиття. Кровопролиття. Bloodshed. Кровопролиття. Here we have double T plus я, so neuter gender. Кровопролиття. План. План. A plan. Ends in a consonant. Чоловічий рід, masculine gender. Любов. Любов. Love. Ends in a consonant but does not belong to the masculine gender. It's an exception and it's feminine gender. Жіночий рід. Любов. Сім'я. Сім'я. A family. Ends in я. This word belongs to the feminine gender. Сім'я. Честь. Честь. Honor. Честь. Ends in a consonant plus a soft sign but does not belong to the masculine gender. This one is feminine gender. Честь. It's an exception. Спроба. Спроба. An attempt. Спроба.
ends in a, feminine gender. Печера, печера, a cave, печера, ends in a, feminine gender. Століття, століття. Double T plus я, neuter gender, and the meaning a century. Століття. 100, так, 100, століття, 100 years. Хлопець, хлопець, a boy, ends in a consonant plus the soft sign, and this one is masculine gender. Хлопець. Ідея, ідея, an idea, ends in я, feminine gender, жіночий рід. Річ, річ, a thing, річ, ends in a consonant, but it does not belong to the masculine gender. This one is an exception and it's feminine gender. Річ. Заздрість, заздрість, an envy, заздрість, envy, and it has east. Such a noun with east belongs to the feminine gender. Заздрість. Купа. Купа, a pile. Купа. Ends in a, feminine gender. Купа. Робота. Робота. Work, job. Робота. Ends in a, feminine gender, of course. Кімната. Кімната. A room, кімната, ends in a, feminine gender, жіночий рід. Мова. Мова. A language, мова, ends in a, жіночий рід. Нісенітниця. Нісенітниця. Nonsense, нісенітниця, ends in я, feminine gender, жіночий рід. Нісенітниця. Дзеркало. Дзеркало. A mirror. Дзеркало. Ends in o, belongs to the neuter gender. Дзеркало. Дорога. Дорога. A road. Дорога. Ends in a, belongs to the feminine gender. Жук. Жук. A beetle. Ends in a consonant. Чоловічий рід, masculine gender. Жук. Отрута. Отрута. Poison. Отрута. Ends in a, жіночий рід. Сир. Сир. Cheese. Сир. Ends in a consonant. Чоловічий рід. Вишня. Вишня. Cherry. Вишня. Ends in я. Жіночий рід. Вишня. Душа. Душа. A soul. Душа. Ends in a. Жіночий рід. Душа. Час. Час. Time. Ends in a consonant. Чоловічий рід. Masculine gender. Час. Кухня. Кухня. A kitchen. Кухня. Ends in я. Жіночий рід. Родина. Родина. An extended family. Родина. Ends in a. Жіночий рід. Feminine gender, of course. Острів. Острів. An island. Острів. Ends in a consonant. Belongs to the masculine gender. Острів. Голод. Голод. Hunger, famine, голод. Ends in a consonant, so masculine gender. Гора. Гора. A mountain. Гора. Ends in a, feminine gender. Ворог. Ворог. An enemy. Ворог. Ends in a consonant, masculine gender. Хвилина. Хвилина. A minute. Ends in a, feminine gender. Хвилина. Фільм. Фільм.
ends in a consonant, a film, чоловічий рід, masculine gender. And the last word, I hope that you are with me till this word, пригода, and adventure, ends in a, feminine gender. Whew, we got 100 Ukrainian words. Actually, I forgot to mention that they are taken from the Ukrainian cartoon Mикита Кожум'яка. And if you want to learn Ukrainian in a relaxed and fun way, you can order a workbook from me. It's a really nice workbook. There are but around 100 pages. And it's like a package. You also will receive an access to the cartoon in Ukrainian together with the Ukrainian subtitles, so you can learn really a lot from watching the cartoon and also doing all of the tasks and reading all the pages with really very important material. So if you want to receive such a workbook from me, my email address will be under the video, so in this way you also can support me and my work. Thank you so much for watching, and if you have some questions, we'll be happy to answer, and see you soon. Pa-pa!